Tini hanya hai Nobar Watwi Phaiwi bufang kotor bayi Nok Nukhung rogo kelai deramani mangpli kasih phayuka chini kok thumo killa amchani tiprasa Nukhung rogo Nobar Phaiwi deramani busu kotor khe deraka khnai bidi baikonto molchombai thumui rohorja kok tripurani kok thumo kok tripura nai tongnai joto takukti bukuk song ang tini faisok phaikha bhaikeno je tiprasani jongjal rokno jeng tisanani phurungnani jeng chaitogoi tongo sabrumno abhaikeno jeng naitugoi nokno jotoni lukurokni buskango haikeba hapangni buskango mangpli tubnani chaitok tongo kok tripura abhaikeno mia srapsa watwi phaiwi kebangma tiprasani Nok Nukhung rok pabaikha kotor mak kelai tin Nukhung kerebaikha abo simia nokbar kebangma phaiwi je ani oklogo narok nugui mankhana bufang kotorma baiwi aroni bai kelai o nogo thik nok ketal tangmani bai yang nok kecham tabuk present borok tongmani kecharono bufang kotorma bai kelai bebak destroy engkha nosto ngai thangkha nok tongjaknai nok tabuk tonani jaga chikoroi kha abaikeno chini tipra saroni jongjal abono jeng sawi saimaya phunugai phunukman baya abaikeno je tipra sani jongjal chini mokolo jiklai tongmani watwi waikeno haino tipra sarokni jongjal kagya satung tungphano engke masing jora rogobo kwchangai kwbangma borok langma chomani bo mangpli nugjagoi tongo abaikeno je chini bukhukjak kok tripura no ringai tongmani bai tabuk bini nokhlao jeng bachai tongmani abo wngkha je bini nok je nos tongmani watwi Phaiwi bai mia srapsa Phaiwi bai je abaikhe je nos tongmani da engke puilao lamsago kok tripura nini mungkhe tamongkha belaino hambai ani mungkhe sono santi molsom ani kami ke jirkanto para blok bai khobja killa andar killa blok da engke abaikhe je bufang kotorma bai nini nok to bebak thangkha koreikha bo jora rogong nai mia tinta charta dige nai na ang apro nogo kore bajai tinaro kisra berei tongta dara troinaro engke apro se watwi Phaiwi hangke ba yang Phaimalia kisa hazar re engke ani u noganani ani buaijak rinama hno bose ano saphayu nini nok bufang bai jas khlaibai khanai phaigra dihne ano riho phaikangke ang loge no khat phaika naibani he naimale sok phaimale yang thungno nostong baija bufang bai mani thungno apro je watwi bafro kuno borok da tongni ni charai ro charai koi kre monogo koi kre saijung singa ang bono kre apro watwi Phaiwi ang tongke thei khamle ang kiribai asa ang bo choli malia lumani shonibar salsani mia roibar ke sa lungkho hani bangai nogo saijung ba he yang thangkata ga apro tongkhe ba ang lumani thei khamung kiribai tongyang mane chakha ma haike Phaimale hai bukharok lai sak kalai cinta nangai tamung jan thangka saimalia ke bai je abaikhe kotorma klai je nini nok to tabuk tongnani si jaga hai unglia abhaini thanga obostha engke o je nini nok nos tongma yagolo local neta haikhe ba bebak neta rulinga chuknai hapang ke edisu achungai hapang ro nono nainani phaikha rulinga achunai role phayakho just chini Tripura mathani ngai subjonal chairman sok phaikha ke TWM ni vice president sok phaikha YTM ni ke sok phaikha khorok thamphai chini phungo malai phaikha kisa santona khe phailai mani bobo boni sakni je hisab phaila tamo nono chubarani kok rok klangkhana boro saman ingkhana tosil ro inquiry khlai roi application marnai nei sa
Ke tabuk to lukurokni bwsango nang phaikha jehetu midina boringkha tamo sana naimani. Ang lukurokno ringna musungman ingkhana koina musungman ingkhana tabo ba ang mangsa khaimali ang saijung song kheba sakbo mangsa palma jalia ingkhe abo jole mai rang puisa bukre ingkhe ba chrai rok porei tong magni ingkhe tak dongnani si jaga kre ingkhe ba nukhung watwi phaikha si tui klaijak yang keplama sing tong khangkhe ba watwi phaikha si thunani jaga skre ingkhe ba takbo kisa lukurokno kisa chuchuba mungde manani hinai ang koyo. Tini to o sarik digi si watwi thago ke o aichukni simi phung 10টা 11টা ro sek porjonto bo watwi phai tongmani apro ke tong deman oro. Watwi phaibrung khe tu tongmali ko ti silong tong khe ba klaijak sakate stik klai tong khe ba Apro bo jagao tongkhang ke abro binaro tong uno ganani aro. Ke nang muchungmani hingkha ke sorkarni hoite haikeba lukurokni o je kisasek chubachu manthong hinai nang koimani Jotono koiman ingkhe kisajak chubam ma khe janai belai. ke takhuk thei bukhuk song je chini bukhukjak bo samani nini tamasingkhma mung Sorno santi molson. bukhukjak sorno monti molsom bo je kok rwimani joto lukurokno haikeba hapangwa chuknai rokno je chubachu sanmani bo belai chubachu nangai tongkha abono bono chubana bagui khagonang maya rok chini tiprasa rok je leader tongnai rok bo aro naiphai di hinai bono chubadi hinai chini kok tripurani mangplini bisingtei norokno je phunukmani abono norokno phunukmani abo haikhe no je nokbo mokolbai no baithangmo norok nungmannai je chini mangplio abo rongkha je bebak nosto wngmani hingkhe tei bonorokno phunuknai bini account number haikhe GP number chini screen o rwjaknai aro je mansa bono chubanani ang koijao kok tripani phaisingtei hingkhe ang nokni takhuk bigiti molsom hambai kohorta.